Ti Masakbayan. Ti napalabas, naamuan ni Margie ti maipapan iti ex-girlfriend ni Rico. Kinumpronta na daytoy, ngam nakuna ni Rico, asaan arumbang ang makibiyang ni Margie. Saan latamat ang nagbaliw ti panakilangan ni Nana Openg, kan ni Margie. Agingga asaan ang nakaanos ti balasang. Isuan nagawid, iti lugar da. Iti kaadana iti lugar da, saan asinarsarungkaran ni Rico daytoy. Nudiket nagsapol iti sabali a babae. Kalpasan ti dua atawan, nagdesisyon ni Margie nga agabrod ket napagasatan ti balasang. Papagayam, denggen ti tuloy ti seryetayo ita alawas a napaulwan. Servidora, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Di mon panunutan ti naglabas mo, friend. Ti agbalin nga anak mo ti pangipamaysam iti oras ken atensyon mo. Ado dagiti single mothers a nagbalin a successful iti biyag. Pudno day ta ko nam, friend. Isu ano di nakamantakdaran je ama ti sikug mo. Bayam, ipas ngay mo dayta. Aywanam. Ay, ungayam. Adda je kabsat ni nanang. Kasangsangpat na lang ang naggapo ija abroad. Amang ano kayat mo tumati abroad? Mabalin na kaatulungan. Agyaman ak no kasta. Intunduan ton ti tawan ti anak ko. Mabalin kon ton ti agabroad. Oh, sige. Takasaritak ni Auntie Sofia maipapan iti dayta. Nay, malidliday ka man ang anak ko. Tatang, Di ka kumamat agliday iti kasta. Diyak kaya't makita ka akasta. Rumbang kumaan aragsak ka. Gaputa manulangan alawas, agpasngay kan. oy nga ro tatang. Nga malidlidayak la ang amang pampanonot ka ni Rico. Umadaning di pa nagpasngay ko. Nga maging ita. Kaslaawan lata bibiyang nakada kami iti agbalin nga anak mi. Anak ko, saan laeng akasla? Tatalaga kide nga awan bibiyang na. Ngam saan kumaaday tati makagapaw, tapno mapukawan ka itinamnama. Tatang, Adaw dangitiin na, asan atinakderan dagiti awanan bain a lalaki. Ngam nagbalindamat a successful iti biyagda. tatang, Isu arumbang akanayon anapig sa tipakinakam mo, anak ko. Di mon panunutan ni Rico. Ti agbalin nga anak yaw, ti panunutan mo. Manungal daw dyan nagsaron o ahali di nga awan trabaho tayo pare. Di mo madgayang pinasyar ni Margie di lugar da. Awanin ti makagapo. Tapno mapan ko pa siya rin, pare. Anya? Isu ti pimanaw. Isu ti kayat na. Kan may sa. Adan baro a girlfriend ko. Una yan? Wen pare. Ni Hana. Adayo anapimpintas ngam ni Margie. Una daytan pare. San pa'y ana ipasngay ni Margie ti agbalin nga anak yo? Ngamita? At damanen kabarbaro a kaayan ayat mo? Gagangay iti baro, pare. Kan kang runaan na. Guwapo. Ay na. Maragsakan ako na'y parakan ka na ka. Nanang. At dagaya man baro akayan ayat mo. Wananang. Ni Hana. Wow! Panagkunak. Magustuak na dya babae. Nagan na pa'y lang kat magustuakan. Sigurado day tananang. Ngamin, napintas ni Hana. Nasaya at no kasta. Nasaya at no saan akaskin ni Margie ti ugali na. Ay saan, nanang? May pasiguradok day takada kayo. Kat kaano nga rod nga umay mo ipasyar dito'y balay. At danto, nanang. Ngam saan pa'y nga ita? Mabiit laang Auntie Emily. Ni Rico mo di nakatugaw ijay ikid. Uwan nga agpaisoan niya. Mabitlaan. Adamot ti babae akadwana.
nga rod, auntie. Kat nag-sweet da adwa. Siguro, isumanin ati baro a girlfriend na. Anya. Ay, una yan, dayta Ariko. Masikog pailaang ni Margie. Ngam kastamot na ti aramidan na. Ti awanan bain. Ibagak ko madaytoy itigayam ko. Jak kayat nga adalaang ang ma-stress ni Margie. Gapo iti kastang aramid ni Rico. Awan saan mo nga idanon itigayam mo? Ibagam tulatan no makapagpas ngayon. Ay na! Nag-cute mo't kanday ta anak mo, friend. Wan nag-cute akmat ngamin nga inana. O, di cute. Sika talaga. Kunaklagit din no ibagam a-cute ngamin ti amana. Ay na, friend. Pangaasim ko mata saan mo nga ipalpalagip ti amana. Awanan day di kanyak. Kan linipat ko ni Rico. Kas ama ti anak ko. Ha? Manumotin abulan ti napalabas. Manipod impas ngay ko ti anak mi. Nga maging gayta. Awan latta. Di naman lamalagip ti anak mi. Talagang awanin bibiyang na. Una yan ti kastaya. No apay mat ngamin nga adda dagiti lalaki akasta ti panagpampanunot da. Kunamla no makapataer ti kinababaero da. Babaero ko nam? Katuan. Saan aya nga imbagakin ka ni Ginalyn ti nakita na? Anya ti kayat mo asawan. Pasensya ka lakuman, friend. Ngam, amok ngamin nga idi pay laeng kat addan sa bali akaayan ayat ni Rico ijay syudad. Anya. Mabiit man lang, Rico. Ha? Nasayaan ta nagranat na. Asino jay babaeng akanayon akadwam nga umay ijay bar no itirabi? Inihana day jay. Isto ti girlfriend ko. Anya? Apay. Unay kamutan. Ha? Talaga gayam nga insukat mon ti gayam ko. Naimbag kumamat no suportaram ti anak yo. Ngam panagrik na kat saan mat. Jenalyn, nuan yaman ti aramida kitibiyag ko. Awanin bibiyang mo. Anya? Saan ka matapakibibiyangan niya? Kat, anya nga ro dahi tingar aramidem. Di mat pan nakibiyang. Panangisakit ko laang itigayam ko. Saan kon nga ayatan ni Margie? Idi pay laeng. Iso apang ngasim man. Saan mo ko mga ipilit jay tao asaan kumet nga ay ayatan? Ay, una yun ti kastoy tatang. Nay, apay anak ko. Ipagarup ko no saan apod no ti madamdamak ko. Ngam nagbidutak. Pudno mat gayam. Nay, anyat kayat mo asawan. Nga dan sa bali akaayan ayat ni Rico. Anya? Uwan tatang. Idi pa'y lamasikugak. Addan. Ay, unayin nga ugali ti babaero dayta. Ay, kunamla nun na yun ti biyag na ti kinababaero na. Okay lang kanya nga ore ag babae iti mano. Basta panunutin na kumati anak mi. Ngam saan mat. Ala, hambay amon anak ka. Total, napigsaak pay lang mat amangaw awer iti apok. Kabaalak pay mat anak ko. Isu ang makatrabaho kalata. Iti kasta, makaurnong kalata. Wen gayam, dua atawon matan ti anak mo, friend. Wan, Amangan no kayat mo ti agabroad. kinapudno na daytang roti pampanunutak ita. Kayat ko talaga ti agabroad. Nasayat no kasta, friend. Kat? Anya nga ti planom ita? Disidido ka ka din? Itikas na. Kasaritak ni Auntie Sofia no anya ti makunam. O sige, mayatak iti dayta, friend. Ay na anak ko, manulangan nga aldaw ti urayan. Flight mode. Wan nga ro tatang. Ay, kinapudno na.
Nadagsan ti barokong. Para da iti anak ko. Kada kayo. Aramidak da iti para kada kayo. Para iti masakbayan tayo. Maawatak tirik nam, anak ko. Ngam da ito'y ti kanayon mo at andaanan. Anos laeng, anak ko. Addan tulat ta. Wan, tatang. Saan mat siguro nga agnanayon akas to'y tibiyag tayo. Husto ka, anak ko. Basta lakit dinagagat ka. Kanawan, ti mapaspasa kita matao. Isungawan ti imposible, itikaskan ka. Agyaman ak unay iti kanayon nyo apanang palpalagip kanyak, tatang. Ay, kasla kaano lang, iti-adaki dya Pilipinas. Ita, adakon ditoy. Ngamita, adakan dito'y abroad. Wan nga road, friend. Nagbiit at talaga ti panawan. Katuan na. Iswa di mo mapupuutan. Itisaan nga agbayag. Makaawid kanton. Wan nga rod. Wan gayam. At the good news ko kan ka. Oh, anya na ita. Nasingpat at talaga dagiti amok. Amom ka di? Nakuna kanyak di amok a babae. Ano kano kayat ko? Tulungan nak nga ituloy man hindi panagadal ko dito abroad. Imbagana kan katikasta. One friend, iso anak karagrag sakak. Gaputan nakaranaak iti amo akas kadakwada. Ay na, nagswerte kamatan, friend. Oh, kat, anya nga itimbagam. Siyempre, saan akon anak kadkad. One, kunakon. Ay na, congratulations. Friend, agyaman akan ka ha. May saka alalaki, makuna bakla, ngam nakasahisaya at kakanyak. Agyaman ak unay, friend. Hello, friend! Kumusta? Nasaya at lagta, friend. Sika, kumusta ka magtan? Ni Auntie Emily, kumusta? Nasaya at kami lagta. Wow! Umapala ka talaga kan ka, friend. Oh, tapay. Nagpintas day ta uniform mo. One friend, kinapod na. Private school, dati pagad adalak ita. Wow! Nagswerte ka talaga. Wanya rod, makunak at talaga aswerte, ah. Gaputa saan lang ababaonan ti pagnibilbilangan dagiti amok kanyak. No dikat, kapamilya. Nagasat ka talaga, friend. Ngamin, nakatumpong ka itinasingpat nga amo. Sige, ituloy mo ti panagadal mo. Amok ang makaturpos ka. Manumaten adaras nga embagaken ka nga ipasyar mo kumamat ti kaayan ayat mo dito'y balay, anak ka. Di kay ka di madanagan, nanang. Umadanimetan ti panangipasyar ko kenkwana dito'y balay. Nasaya at no kastanak ka. Tapno maamamok mo ti agbali na manugang ka. Katuan mo ta, nanang. Ipasyar ko dito'y balay ni Hana iti kabita na panawen. Namnamaak dayta, anak ka. Dito gayam ti balayo, honey. Nagatayo mat. Wana ni, medyo adayo. Ngem, ayos lang. Sa bagay, ayos lang mat para kanyak. Tas ikaw mat ti kaduwak. Ala, agtugaw ka lang dito'y salas, ha? Tayo nakayaban ni nanang. O sige, kan yalanak matan iti danom ha? Mawawak ngamin. Okay, mabitak lang, honey. Ha? Dani ka? Ha? Sikat ikayan ayat ti anak ko? Awanan ko iti bain! Di ka pa'y lanapnak at ginadaol mo ti pamilya. Sa ita, ti anak ko man ang tibik-bik ti ma'am. Mabit man lang, nanang. Diyak mawatan. Apay akasta ti bagbagayo kini Hana. Ha? Saan ahana tinagan daytoy a babae? Anya? Iso ni Danica, may samot la waitress. Saan laday ta? Agsalsala pa'y iti sangwanan dagiti customer.
Anya. Daytoy jay babae anangal lilaw idekin ni tatang mo. Iso ti makagapo, no apay anadadaol ti pamilya tayo, sakbay api musay ni tatang mo. Hana. Anya ka din daytoy. Ay, Rico, pakawanin ako, ma. Diyak ni namnama nga isugayam ti inam. Wan, siyak ti ina ni Rico. Awanan ka itibain a babae. Awan konsensyam. Iti ka man. Saan ka amaklawn amanugang? Iso nga itapay laan. Likli ka mo, ti anak ko! Anya ti aramiden ni Rico itinaduktalan na. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy te seryetay itaalawas anapaulwan. Serbedora, dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran. Ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay.